Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Apa mpando wa Malawi Electoral Commission mndule kuti pano ndapempha atula nkhani nkutheka kuti ali ndi mafunso awiri atatu pa zimene mwalengeza ndi chonde bwerani. Zikomo kwambiri, ine ndi Patrick Kachere kuchokera ku Umunthu FM. Achea nimafuna nditamvetsetsa gawo ili kuti pamene mukuzukuta madandaulo osiyanasiyana kunjaku anthu akupanga endorse munthu amene akuoneka kuti akutsogola. Kodi ngati commission kapena kuti bungwe zitakhala zoti mwalengeza zosiyana ndi zimene kunjaku anthu akuziyembekezera, kodi sizadzesa mpungwepungwe? Komanso gawo lina anthu ali balala mwachitsanzo mafotokozapo kuti ena kuchita zionetsero zitakhala zoti mene zikuyendera chitetezo cha ma-observers chili motani. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Chair. Madzulo abwino, ine ndi John Paul Kayuni kuchokera ku Zodiac. Ndi mafunso atatu. Ndimafuna mutithandize Chair potipatsa tsatane wa zomwe mukuchita ndi madandaulo omwe mukulandira kuchokera ku zipani za ndale ndi anthu omwe akupereka madandaulo panopa. Ndimafuna kuti nditsindike pa feedback kwambiri. Ena akuti anapereka madandaulo ku bungwe la MEC koma akumva kuti mukupitirira kuulutsa zotsatira zachisankho ngakhale kuti sanalandire feedback pa madandaulo amene anapereka. Mwina zikuyenda bwanji pamenepa? Funso lina, MEC yabwera poyera ndi kufotokozera kuti pali maboma ena ngati kunkhotakota, kuntcheu ndi kumachinga komwe mukuti kunali mavuto ma irregularities, koma simukunena kuti mavuto anali chani. Ena mwa anthu omwe tayankhula nawo akuti akanakonda ndithu kuti mwina mutafotokozera bwinobwino kuti zifukwazo kapena mavuto anali chani. Inu mukutipo bwanji pamenepa? Chair, ndimafunanso kuti mwina mutifotokozere kodi mapepala olowetsera zotsatira zachisankho amene amagwiritsidwa ntchito pa chisankho chapitachi kapena chisankho chimene mukuwerengera panopa anali ofanana onse? Funso limene ndikufunsa kuti timvetsetse, were they supposed to be of the same quality, these papers? I'm asking because we understand that ena mwa mapepala omwe amagwiritsidwa ntchito ma duplicate akupezeka kuti ndi osiyana texture yake. Ena akupezeka kuti ndi opyapyala pamene ena ndi ochindikala kapena kuti okhuthala. Funso ndila kuti kodi mapepala achisankho anali a standard imodzi kapena ma standard ake anali osiyana? Monga kukalonga, kuntcheu, anthu akumakambirana pa masamba mchezo za nkhani imeneyi. Timafuna kuti mwina timvetsetse kuchokera ku bungwe lanu. Zikomo kwambiri. Dzina langa ndi Robert Chandilira kuchokera ku Planter Synod Radio. Ndili ndi mafunso awiri. Funso loyamba, zikusonyeza kuti kutengera information imene taipeza pali ma monitor ena amene anatumidwa ndi zipani zina kapena ma candidate kuti akapangire monitor mmene zisankho zikuyendera. Zitatha zisankhozi
mamonita amenewa amene amang'anira ma candidate ena amene mwina akuona kuti zotsatira sizikuyendera bwino akupereka chiopsezo kwa mamonita amenewa mpaka na ena maopseza kuti mwina akhoza kuchotsa miyoyo yawo. Ndiye timafuna kudziwa kuti kodi zikatere ngati bungwe la MEC zimatani komanso mwina anzathu achitetezo angathe kuyikapo mulomo pamenepa. Funso lachiwiri, isanayambike campaign munapereka ma code of conduct, malamulo amene azitsogoleri azipani zosiyanasiyana akuyenera kutsatira. Ndiye mkatikati mu ena mwa madandaulo amene anakupezani ndokhuza kuti azitsogoleri azipani amachitabe zosemphana ndi code of conduct imeneyi monga kumapanga ma handouts. Ndiye tilekeze kuti mwina ino mwatiusa zotsatira komano madandaulo amenewa mwina munakaonabe zimatani ngati bungwe la MEC. Zomwe kwambiri. Chair, ndzinanga ne Johans Momba, TVN Radio komanso television. Funga ndi limodzi mwatsindika na kuti kaya ena achita zionetsero kaya achita chani kunjako koma mugwira ntchito mokhazikika bwino pofuna kuti iyende bwino. Taona chipani cha DPP chalemba nkhani yokhudza kuti palena kafuna apanga abduct MEC chair mafuna ndingomvetsa una kuti is the commission including you Madam Chair kulanda zoption zinazizo zamtundu ngati umenewo. Thank you. Thank you so much, Honorable Chair. Maybe you responded to the questions. Thank you. Zikomo kwambiri Sangwani, ndithokozenso mafunso onse amene abwera. Funso loyamba kuchokera kwa inu akachere ndi ngonena motsindika komanso mobwerenza m'malo mwa bungwe la MEC kuti zotsatira zovomerezeka za chisankho zimachokera kwa MEC kwa bungwe la MEC. Official results zimachokera ku bungwe la MEC ndipo kunatakhala tikupempha kuti anthu muyembekezere kuti mumvere the official results kuchokera ku bungwe lathu. Anthu ena akhoza kumafotokoza kuti zayenda motere koma malamulo sanapatse mphamvu yolengeza kuti zotsatira zayenda motere. Choncho mukamva anthu akumakamba mukhoza kumamvetsera koma mukafuna ma official results ndiye mudikire kuchokera ku Malawi Electoral Commission. John Paul Kayoni from ZBS. Ndondomeko za madandaulo ndizokuti tikalandira timawunikira ngati dandaulolo likukhudza a particular council ndiye kuti tikamawunikira council imeneyo yoyo timaganiziranso ndi kuwunikira madandaulo amene abwera kuchokera ku council imeneyo kuti tikhale kuti tadutsa mbali zonse. Ndipo tikamaliza kuwunikira madandaulo ndiye kuti timayenekera kuti tiyankhe kwa iwo amene anadandaula. Ena amene anadandaula takhala tikuwayankha kufika tsiku la lero. Amene sitinayankhe ndiye kuti mwina council imene anadandaulayo sitinalifike. Tikafika pamenepo ndiye kuti tiafotokozera koma malinga ndi malamulo dandaulo lililonse limene talandira formally timayenera kuti tiyankhe ndipo ifeyo tichita motero ndithu. Mwafunsa kuti kodi ma documents yathu, allow me to use that word, were they standard? Muja monga tinakuphunzitsirana anzathu aku media komanso even ma stakeholders, ma documents athu ali standard ndithu. Ma ballot paper athu mukuwadziwa amene amatulukira timagwiritsa ntchito 100 GSM paper komanso ma result sheets athu anali standardized. Tinali ndi form 18A
imene imagwira ntchito pa chisankho cha president. Tinali ndi form 18B imene imagwira ntchito pa chisankho cha aphungu a nyumba ya malamulo, komanso form 18C imene imagwira ntchito pa chisankho cha makhansala. Tinalinso ndi mafomu ena amene amagwira ntchito pa constituency tally center kupitanso mpaka na ku district tally center, komanso mafomu ena amene tigwiritse ntchito kuno ku national tally center. Ma stakeholders athu ndiwo kuti tinadziwitsa kale zimenezi angakhale tisanafike tsiku la chisankho mmene timafotokozerera ndondomeko zathu, tinadziwitsa kuti tikakhala tikugwiritsa ntchito mafomu otani. Zikakhala nkhani zokuti mukuona kuti kukupezeka mapepala ena mwina ndingokuyankhani motsindika kuti for the Malawi Electoral Commission tili ndi our own standard documents that we use for the elections. Ku Blantyre Synod ndilole kuti tiyankhe motere. Kalembedwe ka ntchito kapena ubale wa mamonitors ndi makandidate kapena zipani zimene zina apanga deploy kuti akaonerere zisankho is beyond the Malawi Electoral Commission. Ndi ubale wokuti ifeyo mulibemo ndipo sikuti timakhala nawo involved. Chimene ifeyo timachita ndikungokumbutsira kuti pa malamulo candidate kapena chipani ali ndi ufulu wopanga deploy kukaya ndi ku registration center, kaya ndi ku polling center, kaya ku constituency tally center, kaya ku district tally center, angakhale kuno kumene ku national tally center. Koma kuti ubale uyenda bwanji izozo sitingathe kufotokozera because it is beyond our scope. Nkhani ya mahandouti kuti mwina makandidate ena amapereka mahandouti, mongokumbutsira Malawi Electoral Commission ilibe mphamvu kapena gawo pa nkhani ya mahandout. Zimenezi amayang'anira ndi registrar of political parties, ndipo ngati kuli madandaulo a nkhani imeneyi akufunika kuti alunjike ku ofesi imeneyi. Ndipo tinafotokozeranso padzana kuti tinalandira makomplaint angapo kuti makandidate ena akuti amapereka mahandout. Allow me to emphasize allegedly because ifeyo nkhaniyo ndiyo kuti mulibemo. Koma ngati kuli nkhani ya mahandout tikumbukire tonse kuti kopita ndi ku office of the registrar of political parties. Akutimveni ndingokuyankhani kuti ife tikugwira ntchito yathu malinga ndi mmene tikuyenera kuti tigwirire ndipo timalize. Mwina ndingokuyankhani kotero madzulo uno. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Ndinayiwala funso lochokera kwa Kayuni, John Paul Kayuni, kuti ndi chifukwa chani tinayimitsa kuwunikira. Kumeneku tinafotokoza mene mayamba statement yathu kuti kumeneku kunali ma minor discrepancies ndipo timafuna kuti tilongosole. Ndipo kumene talongosola ndi kumene takwanitsa kufotokozera lero kuti zotsatira zayenda bwanji. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri chair, padakalibe mafunso ndi mundilole ndipitirire kutenga mafunso amenewa. Chair, ndine Cyrus Phiri. Choyamba ndithokoze kuti lero tafika patali. Dzulo ndimakayikira kuti tikwanitsa, koma lero tafika pa 24 nofuna ndiyamikire commission. Funso langa longofuna kuonjezera pamene anafunsa Kayuni limene mwayankha komalizirako. Simunafotokoze kuti bwinobwino kuti kunchewuku chinachitika njani lero ngati kupereka update. Komanso ndimafuna ndidziwe kunena kuti audit yakumene ya mavoti ikumayenda motani. Ndikutanthauza kuti mupange verify. Is it just kungoona kuti manambala akuyenda bwanji? Auditing ikuyenda motani? Timafuna ndidziwe pamenepo. Thank you, Chair.
Zikomo Chair, ine ndine Ruth Daud kuchokera ku Angaliba. Funso langa ndilakuti pali ma complaints amene they've been lodged from different political parties. Looking at the days that we've had, I wanted to ask kunena kuti kodi these complaints, are they going to be addressed to Malawians kuti tiwadziwa? And also, in the case that you have overlooked them and you have made the ruling, is MEC ready for any results that this is going to cause? My last one, maybe I might not get a chance to ask this after the results, so let me ask it now. Mungadzadzimmenye pachifuwa kuti you have served Malawians with integrity inuyo ngati wankulu wapampando umenewu after mukalengeza zotsatira za sankho zimenezi. Zikomo. So Mwambiri Chair, my name is Tom Kamanga from GBS Television. Madzulo ano nimafuna mwina funso langa lipite mwina kwa anzathu amene waza chitetezo pamene mwina pakumvekanso kapena kuonekanso mwina nkhani zina zokhuzana ndithu ndi violence malo ina ndena. Ndimangofuna kuti angotsimikizira mtundu wa Malawi panena kuti kwangotsala masiku ochepa chabe monga munenera kuti muulutse zotsatira zimene zamtsogolo wa dziko pakuyenera kuti papite masiku 8 tikana tione masiku 8 amene akutha lachitatu. Mangofuna kuti angotsimikizira makamaka mtundu wa Malawi kuti pa nthawi imene mungaulutse zotsatira zimenezi kodi Amalawi azakhala otetezeka motani ngati mbali ya chitetezo. Zimwombe. Zomwambiri mafunso athu atha penepo Chair ndiye mungathe kuyankha muperekenso mawu anu otsekera. Zikomo kwambiri Sangwani, ndithokozenso mafunso amene abwera. Silas Phiri, mukakumbukira kufotokoza kwathu kumene tinafotokoza tsiku loyamba mmene kuti tayamba kulandira marizatsi athu, tinafotokoza kuti tisanaulutse chotsatira chilichonse tizikhala ndi nthawi kuwunikira, or allow me to say to scrutinize the results. Mukaona ma protocols athu ndiyo kuti tili ndi mafomu amene timagwiritsa ntchito kuchokera komwe kuja ku polling station, ndipo amayenda fomu imene imayenda kuchokera ku polling station kukafika ku constituency tale center mpaka ku district tale center mpaka kudzafika kuno. Ndiye kuti zimene tikuwunikira ndi zimenezi kuti chotsatira chathu chayenda bwanji kufika kumeneko. Komanso we have the electronic component zimene zonse tikugwiritsa pamodzi. When you look at our protocols, you understand kuti pali ma layers ambiri amene alipo amene tinakhazikitsa kuti atithandizire to maintain the integrity of the processes. Ndipo zimenezi ndi zimene tikugwiritsa ntchito. Komanso tikumbukire kuti amene ankakhonza malamulo athu anaganiza mozama ndithu kuti ma results amene wakuchoka pa polling station kuzafika kuno, ma stakeholders particularly ma candidates amakhala kuti nawonso zimenezi ali nazo chifukwa chokuti amapatsidwa makope komanso zina zimamatidwa. Zonsezi ndi njira zimene zinakhazikitsidwa kuthandizira kuti kuwunikira kwa zotsatira zathu kukhale motani. Ngaliba funsolo linafunsidwa ndipo ndinayankha koma ndibwerezabe chifukwa chokuti mwafunsa. Tinafotokoza kuti madandaulo onse amene tikulandira tikuwawunikira ndipo tikuwayankha, kapena amene sitinayankhe tiyankha chifukwa chokuti we have an obligation under the law kuti madandaulo tiyankhe tisanaulutse zotsatira zathu. Kwa iwo amene angakhale kuti sanakhutitsidwe ndi kuyankha kwathu, aliso ndi ma avenues amene angathe kupanga explore kuti apeze the relief or the remedy imene akufuna beyond the responses that have been provided
by the commission. Mwafunsanso funso kuti kodi ndizaziguguda pa mtima. Ndiloleni kuti ndingokuyankhani by reiterating the commitment that the commission has been making all along, that we are endeavoring to deliver free, fair and credible elections to the people of Malawi. Ndipo Malawi Electoral Commission sinasinthe taimabe pomwepo ndithu chifukwa uwu ndi udindo umene tili nawo pa malamulo. Mundilole kuti tithokoze makamaka nonse amene muli pano, amene munabwera kumvetserera update yathu ya lero, komanso amene mukutitsatira kaya ndi pa wireless, pa kanema, kaya ndi pa masamba amchezo kuno ku Malawi komanso ku diaspora. Tipitirira kupereka ma-update malinga ndi mmene tikugwirira ntchito. Tipemphenso mobwerenza kuti chonde tiyeni tisunge bata ndi mtendere. Chisankho chimabwera, chisankho chimapita. Koma Malawi ndi mmodzi, tiyeni tisunge dziko lathu, tisunge bata ndi mtendere pokhala kuti zikapita zonsezi, we still have to coexist and to live with one another. And zisankho zimabwera every 5 years. Tiyeni motero tisunge bata ndi mtendere. Ambuye akudalitseni nonse, mukhale ndi usiku wabwino zikomo. Tipemphere. Tikuthokozana Ambuye chifukwa cha nthawi imene tinali nayo pa press briefing ya lero. Tikupemphera kuti mukapitirizabe kutsogolera dziko la Malawi kuti tikasunge bata mu nthawi imene tikuyembekezera kumalizitsa kulengeza za malizatsi a zisankho. Pamene tikubwerera tikupemphera kuti mukatitetezera komanso mukatisunga ndi mtendere mpaka naso tikakumanenso. Mu dzina la Yesu Khristu tapemphera ndi kuyamika. Amen. Zikomo kwambiri, ndipemphe kuti woyamba kutuluka nyumba muno akhale ma commissioners athu komanso General ku Chief of Defence Forces komanso Deputy Inspector General wa Police ndi timu yawo. Zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.